Tabuk khai kisa muya phalina hinwi ongkhorjak hachugo bag rok thumlaijak eko. Ma khai nadi. Pa nini dress mar wngkha. Muya phaima dress hai wngliya ni abo. Muya phaima dress no tamo. Hachugo thangwi malainai norok bai. Finally, chwng sok paikha, iko chwng yang tei phaimani, mo teibo hacham thang ko yang saka o, iko yang masa khe dress up khaijak bolong hapna bagwi. Ko chini bike chwng no log ri kwlang thang sinai, tabuk khai bolong hap sinai, biyang tei thanai, yang tei khe thanai na, tabuk khai bolongo hap sinai. Ang khai yang tei kai phai kai ko. Borok khai yang tei kai miya phu, yang tei kana nai lai tongo. Iko ma khai kakha. O nwng kai mano da ka de. Pua ma khe kor. Ta khai chwng yang tei khlaiwi yango bolongo hapnai. Iko o yang phaiching no. Abo asta kuthuk wng thang. Ayang no tongo wathwi muya. Wathwi wa tongo, ayang chwng nainai wathwi muya. Saimaya abole. Abo 100 foot, 80 foot, atwrwng wngmani bwle. Bwswk saka hoite phaikha nai ni di ko. Phaimang, phaimang, phaimang. Ulo siko ordek siko. Ei ko tola. Ma khai sokoi kha. Non huya bui kicha kicha se. Ma khai ang sokoi kha. Tebse bohot thana tong huchung. Nai, tola o. Muya ma kha first. Ma khai mano si phai pai kha. Tebsa tong kho. Koi kha. Yango ma kha. Gila ma tong bla kha. Ekta, duita. Friends. Muya kotorma hasta. Nahade chwng bwswk muya kotorma mankha. Mani bangra jorang tokha muya. Kotorma asta sida. Wa, wasuri ya phiya mo. Mo wanda se. Talang mara jana, talang da jana sala. Mono comment khaiye. Talang kha chwng nokno phunuknai. Talang ya khe nok nuglakha. Iko mokha pep laya khu. Iko chikon khu. Mono kha phailiya. Pep laya khu. Chwng ro haino hai teisa wandal muya mansokha. Iko. Chokna naithani tei kaisa bosok chokjak tingwi. Khoi theka. Ta khai nukya ta ha bisingo hapjak ting tongo. Ta khai abono phaina nai tongo. Ro tei kaisa nukha kotorma. Mo khai saka o nukjak jak jat. Iko. Iko. Eko, bwswk kotorma ma kha naidi. Mono dui tukra khe ma twlangnai. Friends, chwng bwswk muya ma kha naidi. Wathwi bo, wandal bo, eko. Gila mansa kha chini bag khe jotoi kaitham se, omo bo chikon tiya twi bag se. Tak bo tike twlang laina wala laijak. Bag o jaga sakliya. Eko, amo hai khe bukur khugwi chikon chikon khe patla patla khai dai da. Chakri mano hinwi nai tongo. Kamo hai khe bukur khuksi uta. Hingke chikon khaya khanai bego dairi uta. Tei kisa helengna bagwi jaga. Jaga tei kisa chakna bagwi. Friends, kosto mosto khai paikha, chakri kha kunu mote. Mo bag bo full, mo bag bo full, mo khai wathwi, ro khe wathwi bai wandal sapul na bolong thaka. Takhai twi nunglai tongo, nogo thana hinwi rwana rwlainai eko. Masongbo twi nunglai tongo, eko chini phaima lama yango. Tabukhe thalai sinai. Kok phurkai. Phaina phurkai nok phaio, twina phurkai. Ano dui adia duita khe twi rio na. Tai logi tu ba. Logi tu na. Oma. Lengo. Bwtwi khe hapung saka. Iko ayani phai sopaikha. Mwtai kaisa saimansu. Oma. Lengsukha. Adi. Masa kai buini swkang phai kawai. Thaichuk khugoi se ba. Ore thaichuk. Khukbai kare. Langma se, langma se narmaliya kaham khai. Oma. So friends, tabuk chwng rwna rwlai sinai. Chini iko bag rok khachiri bikha. Tei kaisa bag nokha bwtwi khe tlangnani abo planning khailai tongo. Thalai sinai ta khai. Norok bai teisa nogo thangwi malainai. So friends, sok paikha chwng tabukno nogo sok paio iko. Chini swi nadi. Mano, mano swi rok wngkha guri tongkha. Iko. Wngkha, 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 tabuk lai dengkha. Atino malik baire thangwi phaikha, hwnkhe daily no swi rok tenglaio. Borok thang phai da hin, tam tu da hin, bujiya. So sok paikha tabukno chwng nogo. So friends, tei tisanani time manglakha vlog, urono pari sinai chini vlog no, so norok chini video no hamjakha hwnkhe please like, share, subscribe khaidi and bell icon no tokna tapokdi and all lo rina tapokdi. So chini video naitongma bagwi hambai, tini musu jora nung sinai.